26 emhlabeni wasekhaya ngingafundanga nje verses enyobe nayo yokuqala lokugqibela. Asizilethafika ngosenofese sithemba ukulungisa bethu siza ngokuthemba izibele zakho ezikhulu nezininzi sifanele thina noba singathola imvuthuluka ngaphansi kwetafu yakho kodwa wena Nkosi nekhala ngamaxesha onke siphe ngosenofefe ukuba sitye inyama yonyana wakho Yesu Kristu silisele negazi lakhe ngohlobo lokuzilisa impilo ebonihlanjulwe ngomzimba wakhe ithi nemiphefumulo yethu ihlanjwe ngegazi lakhe eliqabileyo ukuze sihlale sihleli kuyena ahlale kuthi kude kube ngaphakathi. Amen, amen, amen. Siyazamkela izinto zakho songa newayini ngommiso longcwele unyana wakho Yesu Kristu umsindisi wethu. Sizamkela ezesimali ukusikhumbuza ngokufa kwakhe nobunzima wabuvayo. Kungoko le nto thina sabelwa umzimba wakho intsikelelo negazi lakhe lilithamsanqa. Wathi nayo uYesu ngobo busuku wanikela ngabe etshabeni wathabatha isonka. Waze kubebulela wasiqhekeza wabasinika wathi sibake sithi kubo thabathani nitye sisimo umzimba wami onikelwa nina kuyena abantu abaninzi kuze kube kuxolelwa kwezono kwenzeni nina oku xa nisitya nimkhumbule. Wathi kanjalo uYesu emveni kwesito sasebusuku wathabatha nendebe waze kubebulela wabanika bathi sibe ngabanye sithi kubo thabathani sele kuyo eli ligazi lam nomqhuphiso omtsha eliphalaziwe ngenxa yenu kunye nabantu abaninzi kuze kube kuxolelwa kwezono kwenzeni nina oku xa niselayo. Amen. Amen, amen, amen.
uhlala phezulu kweKhalvari. Ngamana ke ngoko uSomandla bazalwana ngakuthi kusuka kakukhanyise eKristweni ize kuthi kumahlandinyuka kwenzima nemizamo yenu uSomandla bengamandla nempumelelo ezimpilweni zenu buyela njengoba ezindaweni zenu lona lo belumzuzu yedwa akunele kuKristu wamfela abantu uxolo bazalwane Nkosi uzuke ngithabe. uPetros noYohane bemaphambi komkhulu besithi golide lesilivera sinayo ngegama phakama uthabatha ugugo lwakho wahambe Somandla bazalwana kwakuthi kusuka kakukhanyise phezu kwenu sekuthi kumahlandinyuka kwinkathazo nenzamo yenu Somandla bempumelelo ezimpilweni zenu buyelani njengoba ezindaweni zenu elona lo kulelo Kristu wamfelayo abantu uxolo bazalwane Nkosi nithande.
Bazalwane makanigcina nilondoloze. Usazibheba makaniphathe ngesibele. Ukuthi-ke kusuka kakukhanyise ephesweni kuze kuthi kwimizamo nayo yonke imigudu eniyenzayo somandla bengamandla niphumelele esiphileni zenu. Lona lo makabuyele endaweni yakhe abulele kuKristu amfileyo. Balixolo bazalwane usuzukuthatha. Yonke ikhame ndilandele makadunyiswe uThixo ezulwini. Ube ukholo emhlabeni nokubele ebantwini. Siyakudumisa, siyakuncoma, siyakubhedesa, siyabonga, siyakubulela ngenxa yokungcwalisa abantu okukhulu. Yehova Thixo, umkani wasezulwini, Thixo nguyise onamandla onke. Nkosi Yesu Kristu, onyana kaThixo, uzelwe mnye. Nkosi enguThixo, ifana kaThixo. Nyana kayise, Nkosi izono zelizwe, siphathe ngetafu. Wena ususayo izono zelizwe, siphathe ngetafu. Wena ususayo izono zelizwe, yamkele imithandazo yethu. Wena uhleliyo nasekunene kaThixo mbawo, siphathe ngetafu. Ube nguwe wedwa oyingcwele, nguwe wedwa oyinkosi, nguwe wedwa Kristu uyinoma oyingcwele ngaphezu konke umngcwaliseli ukaThixo Baba. Inkosi mayisikelele ithamsanqelise zonke izinto ezenziwe kulo ndawo ngoKristu umkhulu wethu. Amen. Kwala sekhaya ndingalifunda ngemculo ku292. Samkele ke insikelelo kaThixo sigodle